I Academi y Celf yr ail ganrif ar 15 a'r 19fed ganrif, pinnacle y byd celf oedd peintio hanesyddol. Y dylanwadodd hyn o'r gelf o bob genre am ganrifoedd. Roedd y gweithiau hyn yn dangos golygfeydd o'r Beibl, mytholeg Groeg a Rhufain, ac eiliadau tyngedfennol yn hanes y genedl. Y bardd gan Thomas Jones gafodd ei beintio 1774 yw'r enghraifft enwocaf o beintio hanesyddol Cymreig. Mae'r darn yn portreadu lladdfa beirdd Cymru gan Edward y Cyntaf yn y 10yd ganrif ar 10. Roedd y lladdfa yn cael ei gweld fel gweithred symbolaidd, ymgais i dawelu'r Cymru drwy ladd ei diwylliant. Yn hytrach na chael ei ddal gan fyddin Lloegr, yn y llun mae'r bardd olaf yn taflu ei hun oddi ar glogwyn yn Eryri, ac yn melltithio dilynwyr y brenin. Daeth hon yn ddelwedd Gymreig eiconig, bron yn ystrydeb. Mae wedi cael ei ddefnyddio i greu ac i herio syniadau o hunaniaeth genedlaethol ac yn gwneud i ni feddwl heddiw am golli diwylliant, iaith a chof cenedl. Bod y genre swyddogol peintio hanesyddol wedi diflannu, mae'r iaith weledol, y themâu mawr a'r pynciau oesol yn dal i ysbrydoli artistiaid heddiw. Mae Dienw Hanes o 2002 gan Rheolau yn enghraifft dda o hyn. Cerflun yw hwn wedi ymwneud o blaster, polystyrene a dir. Cafodd ei greu drwy wneud cast o'r gofod o amgylch silffoedd llyfrau gan adael lle gwag lle roedd y llyfrau arfer bod. Os edrychwch chi'n ofalus ar y cerflun, mae lliwiau a darnau bach o gloriad llyfrau wedi gadael eu marc. Mae'r olion hyn yn sefyll allan yn erbyn lliw gwyn y plaster. Mae Rheolau wedi creu cyfres o gerfluniau tebyg sy'n cael ei gweld fel cofebau. Mae absenoldeb y llyfrau yn y gwaith yn un anesmwytho mewn ffordd sy'n anodd ei ddisgrifio. Os taw iaith a diwylliant yw sylfaen ein treftadaeth, efallai bod dienw hanes yn debyg i'r bardd yn awgrymu pa mor hawdd yw colli gafael ar ein gorffennol.